Tokomaha ngā uri o te Hāhi Katorika e tere rauwawa atu ana ki te raki o Te Whanganui-ā-Tara mō te Hui Aranga. E whā ngā rā o te Hui Aranga, ā, he whakataetae kapa haka, he whakataetae hākinakina, he whakataetae waiata tira, he karakia whakawhetai te mahi. I taua hui a Heta Gardiner i te rā nei. He whakanui i te aranga ā tamariki nei, ā pakeke nei hoki. I runga anō i te kaupapa o te aranga i te mate, otirā i runga oki i te whanaungatanga. E kite nga kanohi, e oho ki nga maara. Koinei te tau 68 o tēnei hui, ā, kua taetae mai a Rana Māreikura ki ia hui mai tōna tīmatatanga. Ahakoa ka ahu ki hea, Taetae atu tēnei kaumātua. Ka okioki tonu mai ki tēnei ui, mō tērā take tonu. Ka kite whanaunga, ka kite tangata, ka kite katoa i ngā mokopuna. Ka karapinepine mai ngā Māori huri noa i te motu mō tēnei kaupapa, he whakanui i te aranga mā te whakapuaki i te Māoritanga. I tērā tau i Taranaki tēnei hui, te tau atu nui tērā i Hokianga. I mua atu i tērā, nā, ko Tauranga Moana. Nā, ā, te tau e haere mai nei, ā, ka wai ka mōhio. Ahakoa kāore te tini mano ka whakarauika mai ki tēnei hui, hei tā Shay Wilson koinā te painga atu. Ko te mea pai o tēnei hui e iti, ā, tata ki te 1000 pea, ā, me te mea anō ka moe tahi. Ka moe tahi mātou katoa. Me te ahu whakamua ki ngā tau kei mua i te aroaro. Ko te tau tonu tēnei, tēnei hui mō te, mō te 68 anō tau. He manako mā ēnei mokopuna te kaupapa e pīkau i ngā tau kei te heke mai. Heta Gardiner, Te Karere.